Hnub no yog hnub tim 13 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020. Hnub no peb ua hmoov nco txog niam Mab Liab Fatimas. 103 xyoos dhau los nyob rau lub teb chaws Potuques, Fatimas niam Mab Liab tau tshwm sim rau peb tug me nyuam lawv pom xyeem. Nyob rau tiam 12 ntawd muaj ib tug vaj Muslim, nws lub npe hu ua Muhammad. Nws muaj ib tug ntxhais hu ua Fatimas. Ces tus ntxhais ntawd thiab ib tug tub rog Catholic nkawd txawm sib nyiam. Ces Fatimas tau hloov nws txoj kev ntseeg los ua ib tug ntseeg nyob hauv Catholic. Ces nkawd txawm sib qaws ua txij ua nkawm. Thaum Fatimas tso lub ntiaj teb no tseg lawm, nws tus txiv nco nco nws thiab xav txog nws ces thiaj li muab lub nroog ntawd tis lub npe hu ua Fatimas. Nyob Fatimas muaj peb tug me nyuam, lub npe hu ua Lucia, Francisco, Jacinta. Lawv niaj hnub mus yug yaj ua ke, ib yam nkaus li peb tej me nyuam Hmoob uas thaum lawv pib loj ces lawv mus yug nyuj yug nees ua ke. Francis nws muaj 9 xyoos, Jacinta nws muaj 7 xyoo, nkawd yog nus muag. Lucia nws muaj 10 xyoo, Lucia yog nkawd tus muam npawg. Lawv txoj kev ntseeg loj loj tab txawm mus yug yaj yug tsiaj xwb los lawv nco ntsoov hais txoj sau Mab Liab thiab teev Ntuj ua ib ke. Xyoo 1916, nyob hauv lub caij nplooj toos hlav, txawm muaj ib tug angel uas peb hais tias yog tus tshiab, txawm tuaj ntsib cov me nyuam no thiab qhia lawv teev Ntuj li no: Kuv tus Tswv Ntuj, kuv ntseeg txog koj, kuv teev txog koj, kuv tso siab thiab kuv nyiam koj. Kuv thov sawv cov neeg uas lawv tsis ntseeg txog koj, tsis teev txog koj, tsis tso siab rau koj, thiab tsis nyiam koj. Thov txim txhaum ntawm koj. Thaum nej teev Ntuj li no, mas niam Mab Liab thiab Huab Tais Yexus lub plawv yuav mloog nej cov lo lus thov. Ces tus angel thiaj li rov qab lawm. Mus txog rau xyoo ntawd lub caij summer, ces tus angel ntawd nws rov qab tuaj ntsib cov me nyuam thiab nws hais qhia cov me nyuam kom lawv yuav tsum vam khom txog niam Mab Liab lub plawv los thov txim txhaum nyob ntawm Tswv Ntuj. Lawv sawv cov tib neeg txhaum chaw thov txim nyob ntawm Tswv Ntuj, thiab lawv yuav tsum yoo mov them txim txhaum nyob ntawm Tswv Ntuj xub ntiag. Thaum tus angel qhia li ntawd rau lawv tas, ces nws thiaj li rov qab lawm. Mus txog xyoo ntawd lub caij nplooj ntoos zeeb, ces tus angel nws thiaj li rov qab tuaj xyuas cov me nyuam no. Nws qhia lawv teev Ntuj li no: Huab Tais Leej Txiv, Huab Tais Leej Tub, Huab Tais Leej Ntuj Plig, kuv lub siab lub ntsws cav lus zoo txog koj. Kuv thov cev koj Leej Tub lub cev cov ntshav tus plig, nws cev nqaij tag nrho uas nyob hauv lub cim yug rau koj, kom tau them cov neeg thuam koj lub npe, saib tsis taus koj. Thov kom koj lub siab ntshiab thiab leej niam lub siab ntshiab, pab kom cov neeg txhaum lawv txawj hloov lawv lub siab. Thaum lawv hais zaj teev Ntuj no peb zaug tas lawm, ces tus angel thiaj li nqa lub cim yug tuaj faib rau lawv sawv daws. Ua li ntawd tas tus angel thiaj li rov qab lawm. Mus txog rau hnub tim 13 lub 5 hlis ntuj xyoo 1917, hnub ntawd yog hnub Sunday, nyob rau Rome, Vaj Qhia Benedict 15 tau ua ib lub thaj txi Ntuj loj thov Ntuj rau lub ntiaj teb kom muaj kev thaj yeeb. Vim lub sij hawm ntawd lub ntiaj teb tab tom ua tsov ua rog nyob hauv lub ntiaj teb zaum ib, ces tsov rog tab tom ntxhov quav hnyiab thiab muaj ceem thiab ntxhov hnyo, sawv daws tab tom txom nyem heev. Cov me nyuam koom lub thaj txi Ntuj hnub Sunday ntawd tas ces lawv thiaj li rov qab mus yug yaj li qhov qub. Thaum txog lub sij hawm tav su ces lawv pom ib qho ci ntsa iab tuaj rau saum lub ntsis ntoo uas ntawd, ces lawv pom ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj, nws hnub nyoog muaj li 18 xyoo. Ces Lucia txawm hais rau hais tias, Koj tuaj qhov twg tuaj? Ces niam Mab Liab thiaj li tias, Kuv tuaj saum ntuj tuaj. Nej tuaj ntsib kuv ntawm no tsib zaug ua ke ntxiv puas tau? Txhua txhua hnub vas thib 13 nej tuaj ntsib kuv ntawm no puas tau? Ces Luxias teb tias, Tau kawg. Es peb ne, peb puas yuav tau mus lawm saum ntuj thiab? Niam Mab Liab hais tias, Yam tsis nthav thiab yuav tau mus ua ntej. Francisco yuav lawv yam tsis nthav qab, tab sis nws yuav tsum hais txoj sia Mab Liab ua ntej tso. Luxias thiaj li nug ntxiv hais tias, Maria da Neves thiab Amelie puas tau mus lawm saum ntuj lawm? Ces ob tug no yog lawv cov txheeb ze uas twb tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Niam Mab Liab thiaj li teb rau Luxias hais tias, Maria da Neves mas nws twb nyob saum ntuj lub ceeb tsheej lawm. Amelie nws tseem nyob rau teb chaws Them Txim. Nej sawv daws puas txaus siab tuaj ntsib kuv thiab nej yuav ntsib txoj kev txhawj xeeb, txoj kev nyuaj siab, nej puas txaus siab ris? Ces Luxias tias, Peb sawv daws txaus siab nrho yuav ntsib txoj kev nyuaj thiab kev txhawj xeeb ntawd. Mab Liab thiaj li hais ntxiv tias, Nej yuav tau niaj hnub hais saw Mab Liab kom muaj kev thaj yeeb thiab kom txhob muaj tsov muaj rog lawm. Thaum niam Mab Liab rov qab lawm, cov me nyuam ntawd thiaj li los sib sau thiab sib tham ua ke hais tias, Peb mus tsev zaum no mas peb yuav tsis txhob qhia zaj no rau leej twg kiag li. Tab sis thaum lawv los txog tsev lawm, Yas Tsis Nthav nws yog tus me tshaj, ces nws uv tsis tau, nws zoo siab dhau heev lawm, ces nws txawm mus hais qhia rau nws niam. Ces txij li ntawd los lawv thiaj li pib raug teeb meem kev nyuaj siab zuj zus. Lub rau hli hnub vas thib 13 ntawd, ces lawv rov qab mus yug yaj li qhov qub. Hnub ntawd yog hnub uas ua hmoov nco txog leej ntshiab Anthony, yog tus leej ntshiab uas pov hwm lub teb chaws Portuguese. Thaum lawv koom thaj txij ntuj tag lawm, lawv mus yug yaj. Ces txog lub sij hawm tav su ntawd ces muaj tib neeg li 50 leej raws lawv qab vim lub moo no twb ncha lawm, kom lawv tuaj yuav tau pom niam Mab Liab thiab. Ces thaum txog lub sij hawm tav su, niam Mab Liab rov tshwm sim tuaj rau lawv thiab qhia lawv thov ntuj li no: Thaum nej hais txoj saw Mab Liab ib nqes tas lawm, ces nej hais tias, Kuv tus Huab Tais Yexus, thov koj zam txhom rau peb, thov koj cawm peb dim ntawm dab phem cov hluav taws, thiab pab txhua leej txhua tus kom mus txog koj lub ceeb tsheej. Tshwj xeeb, thov koj pab cov neeg uas tau ua txhaum hnyav rau Tswv Ntuj. Niam Mab Liab hais rau lawv tias niam Mab Liab yuav qhia lawv peb yam xwm rau lawv. Lucia rov qab nug niam Mab Liab dua tias lawv puas yuav tau mus lawm saum ntuj. Ces niam Mab Liab rov qab hais rau Lucia tias, Yas Tsis Ntha yuav xub tau mus, Francisco yuav lawv Yas Tsis Ntha qab, tab sis Lucia, koj yuav tsum nyob hauv lub ntiaj teb no ntev xyoo thiab coj tib neeg los cuag kuv, los ntseeg txog kuv, thiab los paub txog kuv lub plawv, hais tias kuv yog tus hlub nej thiab tus ntsiab huv. Ces niam Mab Liab thiaj li rov qab lawm. Lub xya hli hnub vas thib 13 ntawd, ces cov niam Mab Liab rov qab tuaj ntsib cov me nyuam thiab. Ces lawv kuj rov qab mus yug yaj thiab txog thaum lub sij hawm tav su, ces niam Mab Liab yees rov qab tuaj ntsib lawv sawv daws. Ces lawv thiaj li ntseeg, lawv thiaj li tsis muaj txoj kev nyuaj siab. Ces Lucia xav kom niam Mab Liab nws ua hwj huam yees ntxwv kom sawv daws pom thiab sawv daws ntseeg, es lawv thiaj li tsis txhob tuaj muab lawv yuam yuam kom muaj kev nyuaj siab tas. Hnub ntawd, lub xya hli ntawd, niam Mab Liab thiaj li qhia peb yam xwm uas niam Mab Liab xav muab rau lawv pom. Yam thib ib, niam Mab Liab cia lawv mus pom txog dab phem teb, hais tias nyob rau dab phem teb mas muaj kev txom nyem npaum li cas, thiab lawv yuav tsum mob siab rau thov ntuj rau cov neeg txhaum, kom lawv yuav tsum hloov lawv lub siab thiab tsis txhob mus poob rau dab phem teb ntxiv. Qhov thib ob, lawv yuav tsum nquag teev Ntuj rau lub sim ceeb kom muaj txoj kev thaj yeeb. Thov Ntuj rau Russia thiab cov teb chaws communist. Yuav tsum hais txoj saw mab liab xwb ces cov teb chaws no lawv thiaj li yuav hloov lawv lub siab. Tsis yog li ntawd cov teb chaws no yuav sawv los thiab tsim txom lub Koom Txoos heev. Cov tswv qhia cov txiv plig coob uas yuav raug hiam. Yam thib peb, niam Mab Liab kom Lucia nws sau tseg rau hauv tsab ntawv thiab tsis pub qhia rau leej twg. Yuav tsum tos mus txog xyoo 1960 mas mam li qhia zaj xwm no rau sawv daws. Niam Mab Liab kom lawv sawv daws nquag hais txoj saw mab liab, ces niam Mab Liab rov qab lawm. Mus txog lub 8 hli hnub vas thib 13, cov me nyuam raug ntes tag nrho coj mus kaw. Lawv raug khuj, raug quab yuam, raug hiam, raug ntxias, kom lawv cia li hais rau tsoom xiv hais tias tej yam xwm uas lawv tau hais ntawd yog ib yam dag xwb, yeej tsis muaj tseeb kiag li. Lub moo uas nrov ncha ntws ntawd yog ib lub moo cuav xwb. Ces cov me nyuam tsis kam ces lawv thiaj li muab cov me nyuam ntawd coj mus kaw rau hauv nkuaj nrog cov tib neeg uas lawv raug txim nyob ua ke. Thaum mus txog hauv nkuaj lawm, ces muaj cov niag tib neeg txaus txaus ntshai xwb. Ya Tshis Ntas nws yog tus me ces nws quaj zawv zuav rau ub rau no nrhiav nws niam xwb. Ces lawv nyuaj siab heev kawg, lawv thiaj li txhos caug hlo ua ke thiab lawv thov Ntuj. Thaum cov tib neeg raug txim pom cov me nyuam no thov Ntuj ua ke, ces lawv thiaj li los xauj. Thaum lawv los xauj ces lawv cia li koom nrog cov me nyuam no teev Ntuj ua ke lawm. Ya Tshis Ntas pom hais tias muaj ib tug neeg raug txim nws coj ib lub txiaj niam Mab Liab ntawm nws caj dab. Ces Ya Tshis Ntas hais rau tus ntawd hais tias, thov muab koj lub txiaj dai rau tim phab ntsa es peb teev Ntuj. Ces tus neeg raug txim ntawd thiaj li muab nws lub txiaj coj los dai rau tim phab ntsa thiab sawv daws los teev Ntuj ua ib ke. Mus txog rau hnub tim 15 lub 8 hli, ces lawv thiaj li tso cov me nyuam no tawm hauv nkuaj rov qab los. Cov me nyuam no thaum lawv tawm rov qab los lawm, lawv tu siab nrho hais tias lawv tsis tau mus ntsib niam Mab Liab raws li uas niam Mab Liab tau teem lawv tseg. Tab sis lawv tseem niaj hnub mus yug yaj li qhov qub thiab. Ces lub 8 hli hnub vas thib 19, txog thaum lub sij hawm tav su, ua cas niam Mab Liab cia li rov qab tshwm sim tuaj rau lawv, thiab tuaj hais rau lawv tias kom lawv yuav tsum nquag teev Ntuj thiab hais txoj saw Mab Liab tsis tseg. Ces lawv zoo siab heev, ces niam Mab Liab rov qab lawm. Mus txog rau lub 9 hlis hnub vas thib 13, ces muaj ze li ntawm 30,000 leej raws cov me nyuam no qab mus kom lawv tau pom niam Mab Liab tshwm sim. Cov me nyuam ntawd, lawv tsev neeg, txiv plig, phauj, sawv daws yuam cov me nyuam no, kom cov me nyuam no cia li hais rau zeej tsoov tias yam uas lawv nrov ncha ntws ntawd yog ib zaj dag xwb, tsis muaj tiag, lawv lam xev xwb. Tab sis lawv tseem rov mus cuag niam Mab Liab thiab tsis kam hais cov lus ntawd. Niam Mab Liab tuaj ntsib cov me nyuam thiab hais rau lawv tias kom lawv yuav tsum nquag teev Ntuj, hais txoj saw Mab Liab them txim txhaum rau lub sim ceeb vim tib neeg ua txhaum ntau heev lawm. Niam Mab Liab tseem hais rau lawv tias lub 10 hli tim 13 mas niam Mab Liab yuav tuaj ntsib lawv, dua li mas lawv yuav tau pom Leej Ntshiab Yauxes thiab Huab Tais Yexus tuaj thiab, ces hnub ntawd Huab Tais Yexus yuav foom hmoo zoo rau lawv sawv daws. Ces niam Mab Liab rov qab lawm. Mus txog rau lub 10 hli hnub vas thib 13, ces muaj tib neeg ze li 70,000 leej tuaj kom lawv tau pom qhov hwj huam yees txwv ntawd. Cov uas lawv tuaj sau xov xwm, cov kws txuj txhua tsav txhua hom neeg tuaj rau ntawm thaj chaw uas niam Mab Liab tshwm sim ntawd, tos txog kom tau pom qhov xwm uas niam Maria tshwm sim ntawd. Thaum txog lub sij hawm tav su, lub ntuj tsaus ntais, xob quaj xob laim, cua hlob thiab los nag hlob kawg, ua rau lawv sawv daws ntub tag nrho tej av nkos daws xwb. Ces niam Maria txawm rov qab tshwm sim tuaj rau lawv pom xyeem. Lucia thiaj li hais rau niam Maria tias, Koj xav kom peb ua dab tsi rau koj? Niam Maria hais tias, Nej yuav tsum tuaj ua ib lub tsev teev Ntuj rau ntawm no kom sawv daws tau tuaj cuag kuv, tuaj ntsib kuv thiab teev Ntuj ua ke nyob ntawm no. Nej yuav tau mob siab hais txoj saw Maria, mas thiaj li yuav muaj txoj kev thaj yeeb thiab tsov rog thiaj li yuav xaus. Ces Lucia thiaj li hais ntxiv tias, Niam Maria, thov koj pab ua hwj huam yees ntxwv kho cov tib neeg muaj mob lawv tus mob, vim muaj tib neeg muaj mob coob heev tuaj rau ntawm no. Niam Maria hais rau nws tias, Niam Maria yuav ua hwj huam yees ntxwv kho cov neeg muaj mob tab sis yuav tsis zoo txhua leej. Ib txhia lawv yuav tsum tau mus lees lawv qhov txim txhaum ua ntej, thiab lawv yuav tsum tau hloov lawv lub siab, thiab lawv tsum thov Ntuj heev, ces lawv tus mob thiaj li yuav zoo. Ces cov me nyuam ntawd txawm pom qhov ci ntsa iab tuaj, ces lawv ntsia ces lawv pom Huab Tais Yexus thiab Leej Ntshiab Yauxes puag tus me nyuam Yexus nyob hauv nws xub ntiag, thiab pom niam Malia sawv ntawd. Ces Huab Tais Yexus tsa tes thiab foom hmoov zoo rau lawv sawv daws, ces lawv thiaj li rov qab lawm. Ces cov me nyuam haj tseem pom tus niam Malia uas peb hu tias niam Malia Mount Carmel thiab niam Malia muaj kev txhawj xeeb los Mary of Sorrow tshwm sim rau qhov ntawd thiab. Thaum qhov ntawd tshwm sim tas, ces lawv pom lub hnub tshwm tuaj. Ua cas lub hnub ntawd nws zoo nkauj tag nrho, thiab muaj ib co xim zoo zoo nkauj tshwm xyaw lub hnub ntawd. Lub hnub txawm kiv, ces me ntsis xwb ces lub hnub txawm kiv zoo nkaus li uas lub hnub yuav poob los tsoo lub ntiaj teb, ua rau sawv daws ntshai tag nrho. Sawv daws txhos caug ntua thiab thov Ntuj, thov txim txhaum ntawm niam Malia thiab Huab Tais Yexus. Ces ua qab ntawd me ntsis kiag xwb, ces ua cas txhua tsav txhua yam rov qab nyob tus yees. Lawv tej ris tsho qhuav qhawv cuag nkaus li tsis tau los nag li. Tej nroj tsuag tej av uas nkos daws cia li qhuav qhawv zoo li qub lawm, ua rau lawv sawv daws pom thiab paub tias qhov no yog Tswv Ntuj ua tiag tiag. Kuv ua ntej yuav xaus, kuv yuav rov qab los piav txog peb yam uas niam Malia tau muab rau cov me nyuam ntawd pom xyeem. Yam thib ib, niam Malia tau cia lawv pom txog dab phem teb, hais tias nyob rau dab phem teb mas txom nyem npaum li cas, ces kom lawv thiaj li tsum nquag teev Ntuj rau cov neeg txhaum, kom cov neeg txhaum ntawd thiaj li yuav hloov lawv lub siab, tsis ua txhaum thiab yuav tsis poob rau dab phem teb ntxiv lawm. Yam thib ob, niam Malia hais txog tias yog tsis teev Ntuj tsis hais saw Malia, mas Russia thiab cov teb chaws communist lawv yuav muaj hwj chim, lawv yuav sawv los thiab tsim txom lub Koom Txoos, cov tswv qhia txiv plig coob leej yuav raug tsim txom. Mas sawv daws yuav tsum hais txoj saw Malia thiab thov kom Russia thiab cov teb chaws ntawd hloov lawv lub siab thiab tsis ua phem. Yam thib peb, ces niam Malia kom Lucia nws sau tseg ua rau hauv tsab ntawv thiab tsis pub hais qhia rau leej twg, yuav tsum tos mus txog xyoo 1960 mas mam li hais zaj no tshwm sim. Ces lub 4 hlis ntuj hnub vas thib 4 xyoo 1957, tswv qhia nyob Fatima ntawd thiaj li nqa Lucia tsab ntawv ntawd tuaj rau tim Rome thiab khaws tseg rau tim Rome. Ces hnub vas thib 19 lub 8 hli ntuj xyoo 1959 yog lub sij hawm uas Vaj Qhia Zam 23, nws yog Vaj Qhia. Ces lub sij hawm ntawd nws pom tsab ntawv ntawd tab sis nws txiav txim siab tsis qhib tsab ntawv ntawd. Tab txawm hais tias twb yog nyob hauv lub sij hawm xyoo 1960 lawm, los nws txiav txim siab thiab nws tsis kam qhib tsab ntawv ntawd. Mus txog rau lub hnub vas thib 27 lub 3 hlis ntuj xyoo 1965 lawm, ces twb yog tus Vaj Qhia Paj Lug rau, ces nws thiaj li txiav txim siab qhib tsab ntawv ntawd coj los nyeem. Thaum nws nyeem thiab twm tsab ntawv ntawd tas, ces nws rov qab muab khaws cia thiab nws tsis kam qhia rau leej twg paub kiag li. Ces twb los txog rau xyoo 2000, lub 6 hli ntuj, hnub vas thib 26 xyoo 2000 ntawd, ces Vaj Qhia Zam Paj Lug Ob thiaj li txiav txim siab qhia zaj xwm ntawd rau tsoom siv sawv daws paub. Zaum ntawd yog zaum thib peb uas Vaj Qhia mus xyuas Fatima thiab nws tau tsa Francisco thiab Jacinta nkawd ua tim khawv nyob Fatima. Lub txim txwv ntawd tus Cardinal Joseph Ratzinger yog tus uas twm tsab ntawv ntawd thiab hais qhia tsab ntawv ntawd rau tsoom siv paub. Lub ntsiab hauv tsab ntawv ntawd ces niam Mab Liab hais txog hais tias Vaj Qhia nws yuav raug tua, yuav muaj tib neeg muab Vaj Qhia tua. Ces thaum tus tub sab uas muab Vaj Qhia Zam Paj Lug Ob ntawd tua, ces lub mos txwv ncaj qha mus rau ntawm nws txoj hlab ntsha loj, tab sis cia li mus kawg ua ntej mus txog rau nws txoj hlab ntsha. Ces Zam Paj Lug Ob thiaj li paub hais tias niam Mab Liab yog tus cawm nws. Cov niam tsev nyob Fatima lawv tau muab lawv tej khoom tseem ceeb, tej kub uas zoo tshaj plaws coj los sib koom thiab ua tau ib lub kaus mom kub rau niam Mab Liab. Ces Vaj Qhia Zam Paj Lug Ob thiaj li muab lub mos txwv uas lawv tua nws ntawd coj mus tso rau ntawm niam Mab Liab lub kaus mom thiab. Ces yog nej ua tib zoo saib ces nej yuav pom hais tias muaj lub mos txwv dai nyob qhov ntawd thiab. Ces hnub no zoo siab uas tuaj piav li no rau peb sawv daws. Tseem muaj ntau ntau yam uas peb yuav piav txog niam Mab Liab nyob Fatima thiab, tab sis cia lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua. Ua tsaug nej sawv daws.